Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, risampun kandegang langkungan kalih warsa, Car Free Day CFD ring lapangan Puputan Margarana Niti Mandala Renon dan Taman Kota Lumintang Denpasar mawali kamargiang. Uji coba kalaksanayang ring tanggal 11 September né lintang, krama kapanggih akéh sané maolahraga tur masepéda ring galah inucap. Kepala Dinas Perhubungan Kota Denpasar, I Ketut Sriawan maosang, Car Free Day mawali kamargiang risampun kahanan kasus COVID-19 ring Denpasar nedunang, sané ngawinang selah parikrama inucap sida mamargi. Manut dané rauh mangkin, Denpasar sampun ngranjing zona hijau, tur makatah wewidangan kantun mungguh ring zona kuning, punika mawinan paiketan dané ngriinin antuk nglaksanayang uji coba. Risampun uji coba kamargiang, paiketan dané pacang mungkah antuk resmi ring wukuné sané jagi rauh. Pamargi Car Free Day wantah pinaka selah majeng krama antuk maolahraga, mangdané sida ngwetuang krama Denpasar sané séhat, sapisanan wantah matetujon antuk ngirangin kawéntenan polusi udara. Selanturnyané pamargi punika pacang kawewehin antuk penjagaan sané nyarengan baga sané mapaiketan. Ritatkala uji coba, petugas sané nglaksanayang penjagaan ring lapangan Puputan Margarana, wénten 60 diri saking Dinas Perhubungan, Polri, saha Linmas Désa Sumber Tekelot. Raris ring lapangan Lumintang, katedunang 20 personil utawi petugas. Uji coba kapertama inucap sampun mamargi antar. Sriawan ngawewehin, sinarengan ring tedunnyané kasus COVID-19, Denpasar rauh mangkin ngranjing ring status PPKM level 1, taler matetujon nees kahanan sumpek krama, punika mawinan CFD sané pinaka program Pemkot Denpasar mawali kabungkah. Nanging krama sané rauh ka CFD kauduhang setata ngnegepin prokes. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.